Агәыӡыра аҳаблаҿы инхозгьы шәиԥшьыни жәазеиԥш шықәса рзы избарц ҵыц инал-иналиԥа азакәан шьаҭа рҩышьыгатә маҭәашьара амазаара идрыԥхьаӡалоит. Зымазаара азин рҩышьыгатә маҭәашьара ныцә атәылаҩ Барцыц аҭирахықәкыс иҟаҵамкәаны иаахәаны инхарҭа аҭыԥ аҟны иҵәахны иман. Зыӡбахә ҳәо даанкылан Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭашьа аусԥшаара хәшеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура араионтә хәшеи-русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә информациа анагӡараан. Ацәгьоура зеиԥшу азгәаҭаны ареспублика Шьаустә закәан идкыла аҩбатәи ахәҭа ҩышәи хԥатәи ахәҭаҷала иарбоу ашьаусҭҵаара хацыркуп Инал Барцыц иганахьала. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Иахьазы иаанкыло ареспублика административтә зинеилагарақәа рзы акодекс ҩынҩажәи хәбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны хьырхәрас жәохәымш иқәҵаны дырбаандаҩуп. Уи анаҩс иара ихацыркуа ашьаусҭҵаара ҳәаақәа ирҭагӡаны ауслыргаратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡаны аҭыԥ ахымҭразы анапаҵәрыла доушьхоит.